Udah dari kemarin-kemarin licin ini. Santai aja, pelan-pelan aja. Ya, tergantung biasanya pakai apa. Kalau terbiasa metik ya enak metik, kalau terbiasa kopling ya enak kopling. Kalau macet ya enak pakai metik. Kopling enaknya jarak jauh. Iya. Ngapain sini? Mas. Kebun. Iya. Jalan mana mas? Jalan Lurus. Udah lupa kita. Masa lupa terus? Orang hari ini kita jadi gojek, jadi jemput antar makanannya anak itu. Pelan-pelan aja, depan sana kan belok nanti. Ya belok kanan, habis tanjakan ini pelan-pelan makanya. Awas. Nah, sini loh. Awas, awas. Sabar terus bisa.
Hujan-hujan gini mah mas ingat kenangan yang pacar. Hop. Kene kok. Ah. Awas, blusuk. Terus. Belakang.